Herkese selamlar, sevgiler değerli izleyenler. Yeni içeriğimizin konusu yine MJJC Foam Canon S versiyon 3.0 ile ilgili. Basınçlı yıkama makinemizi değiştirdik. Karcher K7 Smart Control Flex Foam'a geçiş yaptık. Normalde 180 bar ancak makinenin elektronik kontrol sayesinde 195 bara kadar çıkabiliyor gücü. Çok memnunum şu an makineden, herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi böyle pahalı bir aparatı aldınız ancak başka bir markaya geçiş yaptınız. Ne olacak? Bu çöp mü olacak? Tabii ki hayır. Şu tarafları universal oluyor. Şu boş Aquataka uyumlu bir Quick Connect aparatı. Aynı şekilde bunların Karcher'a bağlantı yapılabilen aparatlar da mevcut. MJJC'nin kendi sitesinde. Firma yine aynı şekilde bana göndermeni sağladı. Çok teşekkür ediyorum onlara. Bir de 1.35 milimlik nozzle'a ihtiyacım var şu içindeki. Çünkü makinamızın gücü yükseldi. Yanlış hatırlamıyorsam 160 bara kadar 1.25 milim destekliyor. Sonrası için 1.35 milim almak gerekiyor. Bunu da ellerinde mevcut olunca gönderecekler. O zamana kadar basıncı biraz düşürüp kullanacağım artık. Bu da makinenin elektronik kontrolünden ayarlanabiliyor. Hiç bilmeyenler için hemen şu üst köşeye bir de açıklamalar kısmına alttan linkleri bırakacağım. Bunun ilk kutu açılışı içeriği mevcut. Oradan da detaylı olarak bakabilirsiniz. Bayağı da satın alan var bu arada, takipçilerim. Takipçi olmayanlar da dahil olarak bunu benim %10 indirim kuponunu girdiğinizde satın alımı gerçekleştirdikten sonra ben de görebiliyorum. Şu kargomuzu açalım. Ayrıca artık Türkiye'de depolarda mevcut. Vergi ödemiyorsunuz. Türkiye'deki depolarından gönderim sağlıyorlar. Bunu da daha önce firmayla görüşmüştük. Bunlar da olumlu değerlendirip Türkiye'ye bir depo açtılar. Bu büyük bir avantaj ama kargo ücreti yine ödenmeye devam ediyor. Bu ürünün kodu bu arada. Bütün parçaların kendine has order numaraları, kodları mevcut. Bu da Karcher'ın Quick Connect kodu oluyor. Bu K sınıfı olanlar için geçerli. HD sınıfı için de ayrı bir Quick Connect'i var. Ayrıca tüm markalar içinde de geçerli uyumlu Quick Connect'leri mevcut. Nilfix olsun, Black & Decker olsun, Yerni olsun. Yani şu kargolamadan dolayı bile Japon markası olduğunu belli ediyorlar. Ayrı bir disiplinleri mevcut. Parçamız bu şekilde. Contaları da yanına eklenmiş. Yedek contaları şu iç kısımdan kullanıyoruz. Sökerken anahtar kullanmanıza gerek yok. Hemen şurayı çevirerek açabiliyorsunuz. Bakın dediğim şu iç taraftaki 1.25'lik nozzle. Bu arada şuralar neden böyle oldu diye sorarsanız asla ıslak mendil veya başka bir tarz kimyasallar buralara değdirmeyin. Çünkü buralar böyle olabiliyor. Karcher'ın bağlantısını buraya takalım. Hiçbir anahtar veya başka bir şey kullanmamıza gerek yok değerli izleyenler. Zaten sıkıştırıyoruz ve bu kadar. Böyle bir aparat almanız neden önemli? Şimdi başka bir marka köpük tabancası alsaydık bu otomatikman çöp olacaktı. Çünkü gerektiğinde firmaya ulaşamazsınız. İstediğiniz aparatları veya bağlantı parçalarını temin edemezsiniz. Yani sitesine girdiğinizde bunun da linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. Bütün parçalarının tamamını bulabiliyorsunuz. Yedek parça konusunda hiçbir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Ayrıca bu tarz contaları da hemen sorunsuz bir şekilde size gönderiyorlar. Bunlar sızıntıları önlüyor. Ayrıca kutu açılışından gördüğünüz ya da yeni izleyecekler için göreceğiniz üzere yanında birçok conta O-ring bağlantılarını da göndermişler. Aynı şekilde orada da kargo disiplinleri mükemmeldi. Şampuanını da aldım. Onu da gönderdiler. İncelemesi kanalda mevcut, yine profesyonel bir şampuanlarım var. pH nötr. Onu dahi mükemmel bir şekilde kargolayıp göndermişlerdi. Bunların hepsine bırakacağım linklerden şu üst köşede veya video sonunda, ayrıca açıklamalar kısmında ulaşabilirsiniz. Şimdi makinemizle uygulamaya geçelim. Şimdi burada ilk önce kendi orijinal şampuanını kullanacağız.
yarım litre su koydum. 50 milim kadar şundan ekleyip üstüne suyu doldurdum. Şimdi şöyle bir çalkalıyoruz. İlk önce kendi o profesyonel şampuanıyla bakalım nasıl olacak. Şu an kapalı. Kirpik oranı maksimumda. Nozul açıklığımız bu şekilde. Bastırdım ve taktım. Evet dostlar, sorunsuz. MJJC bu konuda yine şaşırtmadı. Sıkıntısız bir şekilde oturdu hemen yerine. Makinemizi çalıştıralım. Başlıyorum. Şuradan ayarı biraz düşürelim. Da şu iyidir. Üzerinde 0.35'lik nozul olmadığını unutmuşuz. Köpük atımı muazzam yine. Kendi performansı bu şekilde şampuanıyla beraber görüyorsunuz. Krem şanti kıvamında. Kendi şampuanı bitti. Biraz üstünde beklesin. Kıyalım. Sonra bir de New Mix'te test yapalım. En güzel yatırımlardan birisi diyebilirim. Şu aparat sizi hiçbir şekilde pişman etmez. Çıkarmak da çok basit. Bastırıp çevirip çıkarıyorsunuz. Birebir uyumludur. Milimetrik hiçbir hatası yok. Eğer K7 kullanıyorsanız basıncını şuradan tabancadan düşürmezseniz kesik kesik atar. Çünkü üstündeki nozul 1.25 milim. Akıllı nozulumuzu taktık. Üzerindeki kiri pisliği bir atalım. Sonra diğer şampuanlarla deneyelim. Gücü yükseltiyorum. New Mix'ten koyup deneyelim. Normal karışım miktarımız önceki genel ucuz şampuan incelemeleri ve profesyonel şampuan incelememde belirttiğim üzere 100 milim artı 900 milim, yani 1 litre şeklinde oluyor. Havası. Evet. Getir bakalım babacığım. Arabayı yıkarsan? Berkin de yıkasın. Senin mi? Basıncı düşürelim. Bekle. Dur bekle.
yapıyor görüyorsunuz. Aparatımız yine üstüne düşeni Bak yapıyor. babana- Bekle babacığım. Bekle dur. Bekle. Yine yönünü de bir şekilde değiştirebiliyoruz. Bekle. Ucumuzu takalım. Şimdi biraz sürtelim, tamam mı? Şimdi parmak. Babasının Aparatımız yine üstüne düşeni yaptı. Şimdi Murat'la beraber sürtelim. öyle sadece arabaya binmekle olmaz belki. Yıka bakalım. Evet. Sürt, arabayı sürt, orayı sürtme. Hayır. Orayı- Şunu bırak belki. Orayı sürtme. Onu getir. Sürt, o olmaz. Hayır birazdan. Ya bunu yapacaksın ya bekleyeceksin. Onu birazdan ben sana vereceğim. Olay işte ama. Aşağılara yapsan. Canım bak dur belki. Yap, sürt bakalım. Sürt. Akımın yerde. Egemen burada. Gidiyor bak Egemen. Tamam. Babaannen ne dedi biliyor musun belki? Oğlunu da götür giderken dedi. Bundan sonra seni sevecek olunca sen kendi oğlunu seveceksin. Nasıl? Ha? Kim diyecek? Yıkama işlemimizi tamamladık. Beni geliyor beni. Babaannen seveceksin. Evde ters oldu millet. Öyle bunu yıka gel. Neyse telefonumu alayım da. Tamam öyle yapabiliriz. Şimdi suyu çekeceğiz. Çocuk bir işe çıktı. Bir daha araba yıkadığında tamam mı anneciğim? Sadece şunu yapmak yeterli oluyor. Gerçekten çok pratik ve kesinlikle olması gereken bir aparat. Evet değerli izleyenler, MCCC Foam Canon S versiyon 3.0 yine yapacağını yaptı. Tek eksiğimiz 1.35 milimlik nozul. Onu da taktıktan sonra 180 barda rahatlıkla kullanabiliriz. Barı düşürüp tabancadan kullanmamız gerekiyor. Yoksa sizin de gördüğünüz üzere sürekli dur başlat yapıyor. Şampuanımız da mükemmel. Kirleri söktü hatta. Makinamızda zaten diyecek yok. İncelemesi kanalda mevcut detaylı olarak. İşte önemli olan bu arkadaşlar, 3-5 kuruşluk köpük tabancaları da mevcut, aparatları. Ancak böyle kaliteli bir şey aldığınızda her zaman bütün yedek parçalarına ulaşabiliyorsunuz. Bunun incelemesini yaparken sitesinden de göstermiştim sizlere. Merak ettikleriniz hakkında her zaman yardımcı olurum. Yorumlar kısmında buluşuruz. Ürünün linki açıklamalar kısmında mevcut. Ayrıca şampuan olarak da %10 indirim kodunu girerseniz sizin için avantajlı olacaktır alışveriş esnasında. Buraya kadar izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kanalımda sizler için faydalı olabilecek birçok içerik mevcut. Boş vaktiniz olduğunda mutlaka bunlara da göz atın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.